Bon, mucho no a cambia. Mi ta kere e cambio eigenlijk pa ban splica loke ban splica un rato e parti di SMAC. SMAC eigenlijk ta encarga pa organisa tur actividad di cu tin rond di carnaval. Tanto festival, tanto Reina, Prins cu Pancho, etc. Pa varios aña caba, den e caso aki Musica ta haci un a haci un peticion y ta haci un peticion na SMAC pa organisa e Caiso y Soca Monarch cual nan ta den total poder di esaki. Nan ta fiha fecha, nan ta organisa evento. Practicamente nos t'ey durante di evento como vergunninghouder, pero nos no ta esun cu ta organisa e festival. Cual festival, cual stichting, den e caso aki Musica, ta organisa esaki den su totalidad, anto nan ta reuni cu nan partnersnan, nan musiconan y nan ta saca e miho fechanan. Y cual ora cu nan tin nan fechanan, nan ta acerca SMAC, den e caso ey, dunando nan fechanan, anto e ora pa nos por ahusta nan of acomoda nan eigenlijk den nos kalender. Anto esey ta loke nos ta haci y esey ta fechanan den e caso aki cu Musica a bin cune aña aki cu un concepto nobo tras di dje, cual atrobe pa duna mas informacion riba parti di con bin nan a yega na e concepto ey, mas tanto e miho persona pa duna su informacion den e caso aki ta Edwina Werleman. Edwina Werleman ta representa SMAC. Stichting Musica. Sorry, Musica, disculpa. Enton nan ta organisador di Kaiso y Soca. Correcto. Awor Geraldine Meurer a bin seca bo den SMAC pa musica. Correctamente. SMAC ta consisti di cuater miembro di musica, den e caso aki cu ta Kathleen Green, Inky Richardson, Geraldine Buckley, Muller, Buckley, y Kiala Kok. Bo tin tres independiente ku ta wòrdu butá dor di Raad van Toezicht. Esakinan ta Zuleika Willems, Heidi Boekhout i Javier van der Biezen. Anteori bo tin gruponan uní ku tambe tin kuater representante. Esakinan ta mi persona, Clarissa Arrindell, Edelis Nicolaas i Sharissa Kamperveen. Tin kuater kuater tres. Kuater kuater tres. Anto uno di gobierno ta? Esunnan ku Raad van Toezicht ta pone ora ta e representantenan eigenlijk di gobierno. Eigenlijk dje independiente tampoco. Nan ta independiente na gobierno. Na gobierno. Oke. Anto e ora ei bo tin Raad van Toezicht ku si ta konsisti ora di ATIA, ata i Directie Cultuur. Oke. Ke men awoki ki dia boso ke of ki dia musica ke kuminsá ku prefinal? Musica ta kuminsá ku prefinal dia 12 di novèmber. Un dia despues di 11 van de elfde? Un dia despues di 11 van de elfde. Nan ta kuminsá ku nan schedule eigenlijk, ku nan pre-finals. I esei ta sigui dia 19 di novèmber i dia 26 di novèmber. Ke novèmber so? Novèmber so. Desèmber no tin nada? Desèmber no tin nada. Anto esei ta prefinal, anto e na otro aña na yanüari. E final ta bin. Pero e no ta keda leu der? E ta eigenlijk ami, atrobe, mi ta kere segun informacion y segun ami tende, ta mas pa e cancionnan crece, pa e hendenan conoce e canticanan. Pasobra hopi bia ta pasa cu un cancion ta sali, un redo jam ta otro, pero durante aña ta full un otro soca, e hendenan a gusta. Dus esaki ta e espacio pa duna e hendenan e chance pa e cancion crece eigenlijk. Wak atrobe, e realidad tambe ta cu si por ehempel no tin e pre-finals nan, muy probablemente tin un concierto, tin un fiesta, tin un Christmas dinner, tin. Pero si nan tambe eigenlijk ta cay den e temporada di smaak, dus e ora smaak tin cu duna vergunning pa cu esakinan. Juist. Awor ta bai tin algo particular ya cu nos a menciona esaki? Te ainda nos no haya niun peticion di esaki. Dus te ainda nos no haya niun peticion di esaki. A nos e temporada ta habri y nos algemene vergunning ta worde pidi for di 11 di november eigenlijk te cu 22 di februari.